Well, some would be out, Araib, Bidian and Shaw, Gleavrint, Scalta, Nowiachta, on Shale, or take me round for Ravilis Shady, Bedirnach, Manishiv and Armad as prefectures, and lane of Shadahana, Eva satellite, Hushpelman. Datach techt as monarchen alle. Sitjan alle? Nee. Tobber alle bit. Zijn Arab hadach. Kanarki as Yemen. Fui daar njanse na Sitjan sha. Zijn Arab hadach is gesulig gesan. Arno Tusgedown is gesulig go wel an Íaráin thief hier de Kanarki Houthi in Yemen. Van de stuitentige gai die begonnen aible fui sha. Agus ik forbert kash gur bi an Íaráin I féin. Fui diara na njonser sha na monarchen alle zijn Arab hadach. Locked and loaded there aan Tochteraan. An Íaráin is kantach Ezershiad. Agus sin Íaráin hug fuin hashin sin na Láranid, Síráid díala seo san Arab hadach. Agus tá effigi ag lua fashionéis effigiúil chun an cásaí. Okay. Araib. Fan him sin nán Erhar agus play him with a couple nómed leis an gúpla cor an vert suíúil an díos árid Benjamin Netanyahu an deisbhéalach an fear plámáis an fear deas láir agus abigdor Liberman an Freabere as Moldova a bhí sás do gúnaí a bheith hena fearrsáilach na aus do Netanyahu. Well, is cosúil gur an bheirt briste sús, níl cáirde seatar níos mó. Ach mar sin féin do cinúint Netanyahu I lámha ar tháinaiste Liberman. Ceac leor, níl cad eile le rá agam leanna mé Araib. 50,000 aibrithe Stailc in General Motors tar éis cainteanna idir bheartaíocht tris tepan na gainteanna seo. Bhí cumra idir na aibrithe agus na fostáidí ach tá an cumra sin dulta in éag, tá sé imime in éaganis. Agus seo hí an chéad siúl amach ón na monarchon ó Rábhilis amach. Is léir go dúchlein nach bega raibh an tionscail agus go bhfuil tear ag géarú na dúchlein seo. Agus bhfuil corna sús. Idir an dáilín tá lína picéid ó bhaidin an luin os cór monarchon na GM. Okay, America. Politicht. Níl sa sitírá ach táchan ó hús deir. So níos tóid a caint an réamh táchan don fáirtí déanlach. Deir an síl go bhfuil buntáiste an lábhanúachtar ag Joe Biden ó híomh vótaí gorma. Agus is éit sin
agus Kamala Harris san nóíocht freisin. Nus díosbóireacht raibh háchaíocht a tetain seo caite chuidú ceist Joe Biden faoi sclábhaíocht agus éireacht na sclábhaíochta agus dreagar sé soch scapaí ní rah freagra aige bhí cuma neamh réireach neamh réitethe ní chorum ní hocar chorach agus tugann sé seo chun cruimhne doing nach bhfuil Joe Biden céad fáin géad ó híh cinete idir an dáilíne tá Kamala Harris beanú láidir tugann an scéal chlódach in New York Times faoin luim ó faoin fé atá aice plaque a bhaint as a fé cuingealach sé fáí fíochúra a thuirt faoi céilte córaich. Nuair a chuidiú ceist san líon sé dreagar sí le frisnéis bhí choláidir céanna ba ó dhéir. Well, níl is agam bhfuil me I ggéir an nóíocht eile ort ina daobh bailú í orb sinna méid. Well, tá géir sé muoine I measc Gardaí teorainn ar a teorainn is fuail a daoine muid a dear na Gardaí. Agus dá réir sin do chuid mhaid na Gardaí géire an fórsa ágail tá sí tíontarseach in siar ua. Tá daoine ag tuairt cúla cinenne orb, fealtóirí orb, go háirithe daoine is cosúil an taobh lé. Níl is agam bhfuil éon bheile le rá an faoit an scéal an chasta. Bhótáil dangan an Túnis Tunisia. Can mé fáil amach. Steach líon seo chuid ar siad. Mar ar nó sé an Túnis ard chathair. Tír seo nach an Túnéis. Príomh chathair na Túnéis. Tóca mé. Níl cínteacht an go fóil. Nancy Pelosi agus Chuck Schumer tá siad ag thaint ar an uachtarán na cíntaí anna faoi réalú ganaí. Tá siad ag broide an uachtarán. Tuairt sanconaí begadó. Teoirí siad searmanas sínithe dóibh din sort nach wachas a riamh más gá. Is even leis na searmanas sínithe is cosú. Na Giants. New York Giants nach tá siad tití ní an malach. Si chéad agus sa dar a chliffid in séas créúí. Tá chuiste, ard chuiste, Báard Boeing ag impí an ggólachttas dócha athrathe chur a bhain. Cin fannachach. Focaid. Ír chur. An ann sin agus chur aráis. Caithfidh mé sin lorg sa bhachlar rís. Gael clownish is even sin. Gael atá gaelte leach de bhór pósa cíd. So sé tiismóirí ma bhrá gaelte clownish. Seachas is dócha gaelte folla. Éigríche. Nóair nach bhfuil críoch le rud tá sé éigríoch. Agus sí éigríche an cunceap.
chimsú, má tú gír rud haringte steach sa grúpa dúnare bailúchan tá tú á chimsú an sé steach bín sé agat. Ok, sinna méid, sinnig misgéalta agus má ochins dáneamh Tásúlagam go bhhain si bhúsá dégan asú agus go maimuid I caiint le chéile a ríis sa bhd idir an dálín gaim ra dé Araib go léir slán.